Neli abangke Rongtekong Asanchong pen, non KKCA along pensi nangchet, jitu Asanchong amei pensi nangchetonglo. Lasi non kevangji Chiti niphai 16 arni nelitum Rongtekong Asanchong pen sitame labangso KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei along kachetongdunji aphansi nelitum Asanchong pen kabor-i dunpo. Athema labangso ningkan esek kepleng Upper Dikrong along kedo along abangke kadokave la Recho Hidi havar amei pen kachetongdunpetji aphansi neli ahin pen ta choningrilo. Athema chorkli chorkiji atum abangke labangso amei along chetongdunpetji, chetongdunpet asonte meparji. Athema ilitum non lahai jongsi chorkli chorkiji jongsi ilitum langdunde bom, charlidunde bom pulote ilitum non kevangji alang abangke ephrang bangso pegi. Athema bang kona mona ke amondir do, amosjid do, ilitum ke ave, Rongker punon barak thang asonsi do, kopine si do, ilitum ke chordom chordide kaita pu lahai phong ningkan esek pen jitu Rongker chordom nangpo, vangpo lapen ningkan isi angbong ke pusi bitikang kokpo, pangram supo bitikang kokpo. Lasi ilitum lahai abidi sure energy pulote mesen jongsi rong asar, arongtin arong asar atum sitame laso abang initiative endun pulote ilitum non kevangji alang, ilitum la aron ban atum ansose pangtang nang pulote laso amei non la ningkan esek kepleng amei along chetongdunvek nangji pusi neli ahin pen sitame nanglitum aphan, la Recho Hidi arat mate rong asar do-an aphan sitame neli Rongteklong Asanchong pen sitame nanglitum aphan choningrilo. Lapu-ansi neli lamthe ingkon ingkon. Aphrangsi kachoro apor ateng pen nangpaledun, nangchetongdun. Pherangke along keklemdun akorte atum aphan, alanglitum aphan chopapon pen pini apor ateng pen nangpale pon thek aphan nanglitum aphan si choro pat pilo lapen Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahithi pajirlo, kardom. Pini nelitum pi apotsi pherangke amei donangkok ma, labangke neli ethe chini kethan pon ning hang do. Pi apot ma pulo tangte non nangkeleji Chiti achiklo niphai 16 arni me arni KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei adim kapadopo lake Upper Dikrong Borjan constituency alongsi dolo. Lasi TJP atum pen nelitum aphan nangpinkhat pon pragin pen un-an kacherap kachetodunji aphansi nelitum dak TJP aphan chopaponlo. Nelitum lake Recho Hidi KKCA Havar Amei mate Recho Hidi Karbi Kurusar Havar Amei si nelitum chi-irlo lapen nelitum along nangchetongdun do Jilangso pen, Jilangso KKCA Sanchong Amei pen ta dolo lapen Honglopet Sanchong Amei pen ameiphu lapen kongchun abang sitame chetongdunlo lapen nelitum adunghet Rongteplong KKCA Sanchong Amei pen sitame alangli meiphu chetongdunlo. Lapen nelitum dak Recho Hidi KKCA Havar Amei along neli ke meiphu lo, neli men Sanjoy Tisso, kardom. Lapen neli along advisor mate bidi sore, bidi sar ale dodun alangli Longki Ronghang, alangli helo. Lapen nelitum arong mate nelitum labangso KKCA along bidi sore mate inut akesar kekri pu nelitum kehok alangli Longki Tisso ta dolo. Lason thakthaksi lasi nelitum pini pherangke amei kepha abangke lalo, nangkeleji Chiti achiklo niphai 16 arni nelitum Recho Hidi Havar Amei tiripi pen asonsi Sanchom tin pen nelitum Sanchom amei keseng damlong pen pusitame, Sanchom tin pen ta nelitum tempo humphli humthom lason pensi nelitum kadokave langpher pen bang 200 ra bang 50 amuluk abangke non nangkeleji tarik niphai 16 arni Upper Dikrong along kibi kithi aklimang phar, kurusar pen chenglok, bidisar pen chenglok, mephu kongchunbang, ahavar team mate asanchom team pen sitame adangpi Karbi Anglong along karklipo aning kekroi atum aphan neli kachiningri abang ke lalo, ilitum aporom puthi, ilitum ajutang jupat, lamlum tomo tumi pen chenglok, kadokave ase amen, ilitum akurupo, bidisar, mephu kongchunbang pen chenglok, tiripi along keklem, Central Committee along keklem sitame nanglitum nongnam chethang klong dolo, ilitum karklipo aron kekroi pini arni an sitame mebomlo chokbomlo lasi. Nelitum ason thakthaksi ahavar mate arong team pen sitame labangso arni kachetongdun-et pen kemesen kechok along palidun pen hirjume mate kedo kedam kadokave porom puthi lamlum jutang jubat karjudun pen alir along alir sangpidun pen pusi nelitum Recho Engti KKCA havar amei pen sitame pini labangso pherangke amei kangni pon alam thekem lang. Lasi neli lam pading-olo, neli lam than pensi neli lamthe ringpon chenglo, kardom. Hemphu Mukrang Pi Rasinja hirjume padove nang, hem hem arnam. Kardom. Te pini dak nelitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso apar dikreng, labangso non tarik 16 arni, labangso ningkan pho, labangso Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso katalon mate ingdeng pho lo, labangso katalon along nelitum dak Recho Hidi mate dak Sampathar angkang along Recho Hidi nelitum Karbi la Karbi kaphiju labangso aputhak nelitum bang ha Central Committee mate kurupo atum nangkeja ateng pen nelitum dak nelitum labangso amei nelitum kedamtang kon atarik nungke pada tarik 16 arni nelitum labangso amei sengponlo. Lasi seng pensi nelitum ladak havar amei sitame nelitum pathirlo. Pathirdet pen nelitum Sanchom Amei tame tu penang an nelitum arong damsi Sanchom Amei tame nelitum haladak sengdamlo. Karbi Kurusar Chingrum Amei mate Karbi Chupiju atum an ke ning isi thin isi pen klem rapet dam rapet si ilitum emena akhei mate emena labangso chokli chupiju abang ke thirthi pen kedo thekji aphan nelitum chingvai chingsai pensi nelitum labangso amei padoponlo. Lasi non neli pini dak nanglitum aphan pherangke atum aphan nangkachopha mate labangso aputhak ke nelitum dak All Karbi Anglong mate awak tin pen tame nelitum dak non kevangji tarik 16 apar dikreng along nelitum ansose nelitum dak pen tame havar amei lapen ako Sanchom Amei aphan tame nelitum Sanchom tin pen tame nelitum monit kepangrum pensi dak nelitum havar amei pen ta bang 250, bang 50 armu nelitum haladak kachetongdunji aphan nelitum bor-ilo pen dun-et nangpo. Lasi neli nanglitum aphan mate Karbi Chupiju, Karbi ilitum ansose ilitum jutang jubat mate porom puthi saphong labangso ansose ilitum kapangchoji aphan ilitum Karbi la KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei along nanglitum vangsi lahaihui porom puthi saphong kadokave tame nanglitum tame nang-arjudun pen mena mena chokli chupiju aron atang mate ingthirjir pen kedoji aphan Karkli chupiju tame ilitum ladak se chokli tame pusitame kurusar atum tame nanglitum tame ingthirjir pen lang chinglu pon-et si adap Hemphu aphan sitame teram nangji, mena mena sitame ilitum lahui asai angdeng ilitum chedeng pon nangji. Pen chokrak junkrak pen ke ilitum labangso Arnam arni pen kachingki kachethan abang ke chelongle. Lasi nelitum dak havar amei kongchunbang abang non hesi nangchetonglo. Lasi non nelitum ansose la havar amei pen tepe pati piponsi non kevangji dik apar dikreng tarik 16 labangso amei along nelitum bang 250 ansose armu nelitum hadak pachetongdunji aphan nelitum havar amei pen ta un-an bor-iponlo. Neli ke dun mei phulo. Lasi pini nelitum ladak pherangke atum aphan kachopha alamthe ke lalo, je ilitum dak Karbi jutang jubat mate chokli chophiju aron atang ateng pen hem hem arnam kadokave tame kipi pen kithi aklim angphar tame labangso aporom puthi abang ke pavir nangne pusi nelitum ining thirjir pen nelitum chevai chingvai chingsai pensi nelitum labangso aputhak tame nelitum munthi ponlo. Lasi kadokave Karbi arat do-an sitame la Karbi Kurusar Chingrum Amei along nanglitum kadokave tame nangcherap nangchetudun pen ilitum aporom puthi saphong pen chenglok kadokave ilitum ingthirjir pen ha ko pen ateng pen ilitum choklem chodam lapu kadokave tame ilitum munthi pame pen ilitum ladak so chethan chimum longji aphan laso avaikang along nanglitum nangdun pen nang-arjudun pen porom puthi saphong kadokave tame badu tame thekrep nangji, rerep nangji, chini-et nangji, kipi pen kithi kadokave aklim angphar tame riso ejang tame ilitum arnam abang ke lalo hem hem arnam, la Hemphu arnam helo ilitum aphan nangkasorjon, labangso nangkasorjon abang ke ilitum kaita tini nangne pusi neli puponlo. Lasi neli pini ladak dun meiphu ahin pen neli nangkachiningri abang ke lalo, je non kevangji tarik 16 apar dikreng along kadokave ilitum Karbi arat do-an sitame chingrumpet pen ning isivet pen ilitum haladak kachetong thekji aphansi neli nanglitum aphan chiningri pen neli lamthe ington tolo, kardom, kurvangthu.